Job and occupation vocabulary word list with O. 1. Oboist. 1. Hautboïste. 1. 双簧管吹奏者 2. Office clerk. 2. Commis de bureau. 2. 职员 3. Office staff. 3. Personnel de bureau. 3. 上班族或者办公人员 4. Operator. 4. Opérateur. 4. 操作员或者接线员 5. Ophthalmologist. 5. Ophtalmologiste. 5. 眼科医生 6. Optician. 6. Opticien. 6. 眼镜师 7. Oracle. 7. Oracle. 7. 女祭司 8. Orderly. 8. Ordonné. 8. 护工或者勤务员 9. Ornithologist. 9. Ornithologue. 9. 鸟类学家